Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bardak altlığı boyayacağız. Bir bardak altlığı seti aldım. Yarım kutunun içerisinde bu şekilde altılı bir set. Öncelikle bu bardak altlığı setimin şu kenarlarında, yanlarında ve şu arka tarafında bir bant izi var. Zımparayla onu yok edeceğim. Boyama işlemi yaparken Cadence'in akrilik boyalarından yardım alacağım. Cadence'in harika renkleri var. Sizler de dilerseniz bu renkleri tercih edebilirsiniz. Üzerine numaraları yazıyor. Şöyle göstereyim. Bu sarı yeşil de harikadır. Ve bu boyama işleminin üzerine bir stamp uygulaması yapacağım. Stamp uygulaması yaparken de şu şekilde hazır stamplar satılıyor. Ben bugün şu şekli kullanacağım. Nasıl yapılacağını size videoda göstereceğim. Bu stamp işlemini yaparken şu şekilde tamponlardan yardım alacağım. Bunlar büyüklü küçüklü dörtlü setler halinde satılıyor. Boyama işlemi yaparken kullanacağım fırça ise yine Cadence'in saten uçlu fırçasıdır. 1 numara tercih edeceğim. En son yine 1,5 numara fırça ile bir akrilik vernik çalışması yapacağım. Hem üzerini korumak için hem de parlak bir görüntü vermek için yapacağım. Bu saten fırçalar harika ve ömürlük diyebilirim. Sadece bunları temizleme koşullarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bunları her zaman Arap sabunu ile temizliyorum. Şimdi artık yapım aşamasına geçelim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. 220 numara bir zımpara kullanıyorum. Evet, bant izi geçti gördüğünüz gibi. Buraları da biraz pürüzsüz hale getirelim istiyorum. Yine burada bir etiket izi var. Bunu da zımparayla geçiriyoruz. Küçük bir materyal olduğu için ve küçük bir alanı yapacağım için şu an evde zımparalama işlemini yapıyorum. Ama normalde balkonda ve dış alanda yapmanızı öneririm. Bu materyaller yapıştırılırken tutkalla yapıştırılır. Eğer kenarında tutkal izlerine rastlarsanız bunu da ıslak mendil yardımıyla iyice siliyorsunuz, ıslatıyorsunuz. Maket bıçağıyla tutkalı kaldırıyorsunuz. Bakın ıslak mendille silince kenarında şu şekilde tutkal izleri çıkıyor, görüyorsunuz. Bunları şimdi de maket bıçağıyla çıkaracağım. Maket bıçağının kullanımına dikkat edin. İyice ıslatıyoruz. Kadar muntazam çıktı. Bu gördüğünüz tutkal. Bardak altlıklarım ve bardak altlığımın kutusu için vizon rengini kullanacağım. Ancak süslemek için de yeşil, sarı ve mercan kırmızı renginden yardım alacağım. Öncelikle bardak altlıklarını ve kutuyu vizon rengine boyuyoruz. Ben bugün boyamı sulandırmayacağım. Kapatması için direkt boyuyorum. Altına şu şekilde bir küp koydum. Daha rahat çalışabilmek için.
Bardak altlığımızı bu şekilde kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra arka tarafını boyayacağız. O süreç içerisinde diğerlerinin üstlerini boyamaya başlayalım. Ön kısımlar kurudu. Şimdi arka kısımları boyayacağız. Yönleri yine aynı olsun. Hemen ayarlıyorum. Fazla boya gelen yerlere zımpara sürdüm. Şurada bir zımparalama işlemi var. İşlemlerini tamamladım. Şimdi stamp çalışmasını yapacağız. Şeklimiz bu. Şuraya yapıştıralım. Köpük tabağıma boyamı koydum. Boyamı iyice fazlasını alıyorum. Stampin üzerine kalan boyayı tamponluyoruz. Stampimizi çeviriyoruz. Ortalıyoruz. Ve burası uygun. Bastırıyoruz. Kaldırıyoruz. Şuraya olmamış, tekrardan oraya da yapacağız. Tekrardan stamp üzerine yerleştirelim. Bastıralım. Ve çekelim. Şu bölgelere de yapalım. Yani gördüğünüz gibi kusur kalan yerleri düzeltebiliyorsunuz. Tekrardan boyamızın fazlasını alıyoruz. Stampimizin üzerine baskılıyoruz. Biraz fazla aldık. Onu yayalım.
Şimdi stampimi yıkayacağım. Çünkü diğer rengi uygulamadan önce her zaman temizlemek gerekiyor. Sarıyı da temizleyip yeşil rengi uygulayacağız. Çalışmamızın iyice kurumasını bekliyoruz. Sonrasında akrilik vernik uygulayacağız. Şimdi yine bir stamp uygulaması yapacağım. Bunun da stamp çalışmasını bitirdik. Kurumasını bekleyip akrilik verniğini süreceğiz ve çalışmamız son bulacak. Boyamız kurudu. Şimdi vernikleme işlemini yapıyoruz.
Bardak altlığı setim artık hazır durumda. Bakın yakından inceleyelim. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.